Evet arkadaşlar, merhaba, hoş geldiniz. Yine bir Modern Warfares macerası ile devam ediyoruz. Hadi hep beraber savaşa gidelim. Hemen fırtınalı bir karanlık akşam karşılasın bize. Düşmanlara karşı bir mücadele verelim. Hatta şurada ekran ışığını tamamen açalım. Daha güzel, daha belirgin görünsün. Ben tek başıma savaşmayı daha çok seviyorum arkadaşlar. Bu gemi benim hızlı, ben modifikasyon yaptım orada. Hızlandırdım daha da. 30 kilometre kadar hıza çıkıyor. 2 tane füze batarısı, bir tane bomba atarı mevcut. Seviyorum bu gemiyi. Çok da hızlı. Evet. Evet, düşman unsurları görün. Hemen füzeleri göndermeye başladılar. Şöyle bir sorti yapalım. Yani geriye bakalım. Evet. Alçaklar benim gelmemi bekliyorlarmış. Ben bir yerde de beklemiyorum. Çok yavaş geliyorlar. Evet dostlar, saldırıyoruz. Görüyorsunuz. Bu arada bomba sanattan müsaadesi gitmiyor, bilginiz olsun. Yani yan giden bir gemi varsa doğru isabet ettiriyorsunuz. Hemen şimdi bir yok edelim. Ölmek üzere zaten. Canı yarıda. Bir de can basalım kendimize. Hemen görürüz dostlar. Bu gemiyle ben her kademede savaşabilirim. Bu gemiyi çok seviyorum. Arkasından da yok ettik. Benim yalnız gördü. Saldırıyor. Bunların canını açacağım. Zaten böyle. Evet, gördüğünüz dostlar. O kadar atış yaptık, hiçbir gemiyi öldürememişiz. Demek ki son dokunuşları biz yapmamışız. Baştan oynuyoruz. Aydınlık bir gündüz olsun bakalım. Çevrim dışı olmayan oyunun en çok sevdiğim tarafını haritayı siz belirleyebiliyorsunuz. Çok güzel oluyor. Benim çok hoşuma gidiyor. Aradan kaçacaktım. Bana çarpar diye bu hangi Robert. Onu keselim mi Robert? Evet, düşmanlar görüldü. Kaldırıyor bir şey dostlar. Bir bomba da atar daha. Şuraya gönderiyoruz. Devamını tamam. Sonra kazıyoruz. Yavaşladık. Evet tamam. Hızlanıyoruz. Daha sonra
Şurada gönderdi buraya. Şöyle rahatsız edelim. İnşallah Köyceğiz Anadolu'muzu da oyunda göreceğiz. Nasıl olur. Türk bayrağını açıp onunla bu oyunu oynamak efsane bir şey olur. Dosta güven. Tamam, Köyceğiz Anadolu'muz. Düşmanı burada da burada da ecel olmayan ilan edildi. Evet, tamam. Az önce. Gel. Ne yapacağım? Evet, 2 tane gemi yok etmişiz dostlar. 5 gemiden ikisi bizim tarafımızda yok edilmiş. Çok güzel bir şey. Hadi farklı bir haritada savaşalım bu sefer. En sağa doğru ilerliyoruz. Orada düşman unsurları daha belirgin olmadı. Sol tarafında bir tane kırmızı görünüyor en başta. Ben bu tarafa ilerleyeceğim. Ortadan ilerlemeyi sevmiyorum. Karanlık ilerliyor. Bu tarafa gelseler. Evet. Hemen yapardık arkadaşlar. Sağdan bir arkadaş ilerleyecek. Hızını yok istiyorum. O bize zaten şu an. Evet, sana bir süre daha istiyor. Neredesin sen? Neredesin? Şununla uğraştıracağım. Nereden yiyelim? Evet dostlar, şuradan ilerleyeceğiz. 4-4 eşit bir şekilde savaşıyoruz. Düşman askerleri bu tarafta. İlerliyoruz dostlar tek başımıza. Ben 4'e 3'üz. Benim gibi diğerlerine güvenmiyorum. Onların içinde botlar da var. Evet.
Şu an eşit 3'e 3. Hadi bakalım ilerliyoruz. İlerliyoruz dostlar. Ha 4'e 3 kalmışız. Pardon. Burada da şu an bir tane düşman unsuru çıkacak karşımıza. Yavaş ilerliyoruz. Hızlandık birazcık yine. Sorti yapalım. Hop. Evet. Evet, düşman unsuru tuttu karşımıza. Kaçtı, vuruyorsanız kaçtı. Direkt yaklaşmayacağım. Şöyle uzaktan temas etme değerlendirelim. Dediğim gibi diğerlerine güvenmiyorum çünkü bunların içinde bot olanlar da var. Evet, 2 tane kaldı şu an. 4 kişi, karşıda 2 kişi. Hızlanıyorum. Ya arkadaşlar yetişeyim diye. Evet. Bakın karşıdakiler bot değil, kırmızı düşman takımı. Çünkü onun adımlarla ilerliyorlar. Hızlanıyorum. Yine hızlanıyorum dostlar. Yetişmem lazım. Sol tarafı aradan girseydim iyiydi. Hızlıca yetiştirdim onlara. Evet. Aradan girelim hemen. Evet. Görüyorsunuz. Bakın. O kadar. Adamlar. Evet. Bitirdik. Evet, düşman askerini mahvettik arkadaşlar. Oyunu belki 2 saate kadar aktif olarak oynuyorum ama bir türlü doyamadım. Hala oynayasım var, hala oynayasım var. Yine bir savaş durumuna geçelim. Evet, ilerliyoruz. İlerliyoruz dostlar. Ara yerden geçelim ama. Sağ tarafa doğru ilerleyeceğiz zaten. Bunlar gelmeye başladı. Görüyorsunuz. Evet, çok kötü. Çok kötü oldu arkadaşlar, çok kötü. Yani sağ taraftan 2 tane bizim
Takımdan gelen vardı. Onlar bir anda kayboldular. En sağ taraftan mı kaldılar acaba, orayı kestiremedim. Yine aynı haritada tekrar oynamaya devam edeceğim. Evet. Buradan devam edeceğiz. İkisi de bu taraftan geliyor. Ben de en soldan yavaş yavaş ilerleyeceğim. Oradan gitmeyelim çünkü var mı benimle gelen? Tek kalabilirim çünkü orada. Bu arada kullanmış olduğum gemi Çinlere ait bir gemi. Çok güzel bir gemi. Çok hoşuma gidiyor bu. Çançunlar güzel gemi yapmışlar. Evet, hemen sağlandı. Tamam. Oh. Bu sıkıntılı gibi dostlar. Evet. Ben öndekine çok uyumayı düşünmüyorum şu an. Mecbur ilerleyeceğim. Yalnız da bırakmak istemiyorum arkadaşlar. Evet. Dediğim gibi birine uyduğunuz zaman yine kaçınılmaz bir durum. Yani öndeki gideni yalnız bırakmayı biliyorsun, bu sefer böyle sıkıntı oluyor. Bu gemimize çevrim içi online savaşacağım şu an. Çevrim içi online. Çevrim dışı olmuyor bu. İzlanda adalarını savaşacakmışız. Bakalım nasıl bir oyun bekliyor şu an. Evet, demin kayıttan aynısı. Bunu normal algılayacağım çünkü bakın buradaki gemiler bile hala beklemede şu an. Çok yavaş gidiyorlar. Görüyor musunuz? Almanı hemen bayağı gitmiş oraya. Gidelim Alman'ın yanına. Hop. Bir yerimizi alalım. Haydi bakalım. İlerleyelim Alman'la beraber.
left turn. Take course 070. Missile silos are ready for launch. Parties all aboard. Heading 340, full ahead. Flares around. All engines, full stop. Incoming missile. Heat traps engaged. Launch reporting. Attack from enemy warships. Prepare for launch. Missile ready. Incoming missile. Heat traps engaged. Radar found a missile heading towards us. Jamming system green. Heat decoys are ready. Eyes on enemy contact. Mecbur uzaklaşmam gerekiyor arkadaşlar. Çünkü Heat traps gerçek ready. oyuncularla yapılan bir savaş bu. Ben şu an tekim. Flares around. Görüyorsunuz. Damage control parties all aboard. Zaten canım gitti gidecek. Oyun bitti neredeyse. Rakipler hemen öldüler. İndirebilirsen indirsin. 30 degrees. Locked on enemy missiles. We're prepared for counter launch. Evet. Daha çarptık durduk. Ya oyun bu şekilde arkadaşlar. Tek sıkıntılı taraf oyunun